Olu lusasazo ngqo lwendaba ngokusithethe iStudio 9 Auckland Park eGauteng nazi eziphambili. Ngosuku lomgqibelo nje lulodwa ngabantu abangama-22 abathe baphulukana nobomi babo kwingozi ezine ezohlukeneyo. Ngabantu abangama-22 abasoleke kwingozi ezine kwindlela zasempuma koloni ngosuku nje olunye, abali-12 kubo basoleke kwingozi ehle edutywa phezolo. The operations have been halted or has been suspended for a moment because of the unsafe working conditions in this river. Kusamiwe ngephulo lokudlangula indoda ebaleke unogadi yangena emfuleni esentyholo nebhitiyoli emva kokuba imvula iphinde yaqalisa ukugalela. Inkosi Mazole, isicaka sithambile, ndingaphosisanga amaseko, mandigawule ndiwarhuqa. Ingozi ezindleleni empuma koloni zithathwa nyonyawo emva kokusweleka kwabantu abangama-22 ngosuku nje olunye kwiziganeko zongquzulwano lweengozi ezine. Ngabantu abali-12 abasweleke kwingozi ehle ngasedutywa phezolo. Uku kubeka inani labantu ababhubhe ezindleleni kweli phondo kweli xesha leziyunguma kuma-89. Abasemagunyeni baxhalabile ngeli nani liya lisonyuka lokusweleka kwabantu ezindleleni. Umthamo wokunyuka kwezithuthi uthande ukunyuka ngamandla nanjengoko usuku leKrisimesi lusiya lusondela. Amawakawaka abantu basempuma koloni ngoku babuyela emakhaya besuka kwiindawo ezahlukeneyo kwilizwe loMzantsi Afrika. Kodwa nangona kunjalo, iqondo lokusweleka kwabantu ezindleleni luthande ukuxhalabisa kakhulu. Nje lulodwa ngabantu abangama-22 abathe baphulukana nobomi babo kwingozi ezine ezohlukeneyo. Ndithetha nawe nje susela umhla wokuqala kaDisemba kuza kuthi kangoku sele ingapha kwama-80 yabantu abathe basweleka kwindlela zethu. Siyaphawula ke ngokuphazamisayo ukuba uninzi lwezingozi ludalwa yindlela mna nawe njengabaqhubi esiziphatha ngayo. Kuhlatywe ikhwelo lokuba kubekho intsebenziswano phakathi kwamasebe karhulumente kunye nezinye izindlu zasekuhlaleni uqinisekisa ukuba liyancipha iqondo leengozi ezindleleni. Uyaqaphela ngoku xa sifika kwingozi nganye kwezi zayizolo for example bufumanisa into yokuba abantu banxiba impahla zesintu. Iyaxela ke loo nto uba kuvelwe emigidini makube khona indlela ke ngoku yokuba abantu xa beya emigidini kuqinisekiswe into yokuba baqhutyelwa ngumntu ongaseliyo utywala. Loo nto leyo ingasincedisa futhi kungalayishwa i-overload. Kuhlatywe ikhwelo lokuba urhulumente enze umthetho obemqileba ngakwabo babandakanyeka ekwenzeni iingozi ezindleleni. Ndicinga nale nto yokuba kuthiwa abantu babulele ngaphandle kwenjongo, yet umntu esiplana asele awuthi uzawuqhuba ngolu hlobo aqhuba ngalo. Loo nto leyo iyafuneka ikithestwe nasemthethweni ukuthiwe umntu ubulele, athathwe ngokuba ubulele abantu, kungathiwa ubulele ngaphandle kwenjongo. Xa usela unenjongo obviously of committing ulwaphulo-mthetho. Kubonakala nje ukuba iingozi ezininzi zenziwa ngabantu, nto leyo ibonakala ngokuba iimoto zingquzulane ngakumbi kwiphondo lempuma koloni. Inkululeko Nyembezi, iindaba ze-SABC, eMthatha. Iphinde yavuleleka kwizithuthi indlela u-N1 ebuhloko ngasePolokwane eLimpopo. Uku emva kwengozi ebandakanya inqwaba yezithuthi esube imiphefumulo yabantu abasixhenxe ngale ntsasa. Abantu abali-13 bafumene umonzakalo kule ngozi baleqiswa esibhedlele. Abahlanu bakwimeko emandundu. Omnye ucholwe ngenqwelontaka kwindawo yesehlo. Le ngozi ihlasimlisa umzimba yehle kubuhawu bentsimbi yesine kuya kwesihlanu ngoQhiza namhlanje. Uphando lokuqala luntama ukuba umqhubi wemoto eluhlobo lwesedan uzenze tsolo wazama ukugqitha inhlaningi yezithuthi ngexesha elinye. Uthe akuziqonda ukuba soze alenze ixesha wabuyela buphuthu-phuthu kumzila wakhe apho adale khona le tyipjoshini yombhodamo. Isigadla, isithuthi sezinto-yinto, iteksi zezinye zezithuthi ezichaphazeleke kolu ntlithwano. What we got is that there were some cars that came and then there were a set of head-on collisions and 7 lives were lost and 13 are injured. And as you can see, they're still busy at the scene trying to get what is going on, and then thereafter we'll be able to take out a very comprehensive statement. Le ndlela u-N1 ebuhlokwa phakathi kwelali iRhamphachane neRhaphasha ummolo wayo ixhatshakelwe zingozi sele iraye inhlaninge yabahambi ngeenyawo. Abahlali bathi noko kwanele.
batho ba bantši ba kry-a ba bangwe ba dia overspeed uthi abantu mabaqaphele kuba zivamile ingozi kule ndlela abantu nezilwanyana ngamaxhoba ale ndlela uthi le ndlela ayohlukanga kwimilotho ngengozi ibinga uSandral angayandisa ibe imizila emine ubuncinane ndicinga uba imiphefumulo ingahlanguleka kusenjalo amagosa ezomthetho atahuzisa ebongoza abaqhubi baqhube ngobunono bacingele nabanye Kusenjalo njengoko seyileli xesha leziyungumo ezinye indlela eLimpopo zibekwe phansi kweliso elibukhali ngokwengxelo yearhente yezendlela indlela ezine eLimpopo ziphakathi koluhlu lwendlela ezilishumi ezinobungozi kwelo Mzantsi Afrika. Indlela uR21 phakathi kwePulukwane neOld Days yenye yendlela ebalulwe kuluhlu lwendlela ezinobungozi nezidale ingozi ezininzi kweli. Le ndlela ithandwa kakhulu zizigadle ezithutha impahla phakathi komda waseBeit Bridge nephondo eGauteng kunye namanye amaphondo. Abaqhubi bezigadla bathi le ndlela ibenza bakhawuleze ukufika apho basingise khona, nto leyo yonga nepetrol. Bambi bathi le ndlela ingcono kakhulu kunohola wendlela uN1 phakathi kweLouis Trichardt neMusina. Normally we run away from the mountain. Yes, find some other trucks would break down, some have got failing brakes. You see, that's why we use this road. This road, as you can see, it doesn't have too much traffic. And in terms of like ourselves, we're driving trucks. In terms of fuel consumption, it's quite efficient. Nanjengoko kungasentsuku zatywala kufike usuku lweKrismesi, uyenyuka umthamo wezithuthi kuhola wendlela uN1. Le ndlela ingangeekhilomitha ezi-105 phakathi kweMokgophong nePulukwane, isube amakhulukhulu emiphefumulo kule minyaka imbalwa idlulileyo. Ikwadume kakhulu nangezenzo zolwaphulomthetho. The drivers have got fear from Joburg. We are using R21 up to Pumulani. When you are reached at Pumulani, maybe you feel safe. At that point, there's a lot of sources, a lot of stuff hijacking cars and everything. Ingxelo yakutshanje ekhutshwe lisebe lezothutho eLimpopo idize ukuba ukungakhuseleki kwendlela kudala ingozi. Some of our key insights that we identified through our assessments were the danger sections with poor visibility and insufficient safety features, as well as there were interventions for safer pedestrian crossings and traffic calming that are required in certain areas. Izinga eliphezulu labahambi ngendlela abatshayiswa basweleke ezindleleni yinkxalabo kwabasemagunyeni kweliphondo. Kubanjwa abemi baseMozambique abaliqela ngakumda elibombo eCommerce Port eMpumalanga. Uku kuquka indoda ebanjwe iqhuba isithuthi esibiweyo nabanye abazama ukuwela umda ngongekho emthethweni. Igunya lolawulo lwemedia lithi namhlanje ibilelona suku lixakekileyo. Yimibhodamo kuhola wendlela uN4. Izithuthi zimenxi. Abanye abaqhubi benyanzelisa ngokuqhuba bekhawulela imoto ezizayo, beshiya abaqhubi bekhathazekile. Lo gama abanye beshiya izithuthi bekhetha ukuhamba ngenyawo ukuwela umda. We've been in traffic about 8 o'clock until now. So I don't know what time we can get in Zambia. Elango 6 kuvaliwe la sikhona kuhamba. Indlela evaliwe akuhambeki lana. Izinto ziyadura phela. Mababona ukuthi la indlela yambeki izinto bayazidurisa. Kwizibuko laseLibombo yimikrozo emide yabantu abalinde ukuncedwa. Le ndoda ibanjwe izama ukuqhuba isithuthi esibiweyo, lo gama omnye ethe wabaleka amapolisa. Eliqela lizame ukuwela umda ngokungekho mthethweni kwaye nabo babanjiwe. Abasemagunyeni kwibhoda bathi baza kuqhuba nokwenza umsebenzi wokunceda uninzi loluntu. We did make sure that the team on the ground is actually able to get the road cleared, as it were. Them throughout today, we will continue to process them throughout the coming night, and we do believe that by tomorrow morning we should be able to have most of these trucks cleared. IBMA iphinde yasungula iphulo elithi High Divise ukuze uluntu luchaze imikhwa yolwaphulomthetho olwenzeka kwimida yeli.
Sihlabela mgama nendaba zethu umphathi wamapolisa umnumzana Senzo Mchunu uvakalise inhlangano malunga nenani eliphezulu labantu ababhubhe ezidleleni eMpuma Koloni. Inani liphansi nje lafika ku-80 kususela ukuqala kwexesha lemibhiyozo. Umnumzana Mchunu nomkomishana wamapolisa kuzolonke uNjengelefani Masemola bebeka umlenze wephulo lokuqinisa umthetho kuzolonke ezindleleni eMpuma Koloni uqinisekisa ukhuseleko ngeli xesha likaxakeka. Injongo yokukuvincwa kwendlela ngabasemagunyeni ibikukusiphulwa nengcambu ulwaphulo mthetho. Imipu engaphaya kwama300 kunye neembumbulo ezingaphaya kwama4,000 ezithe zathunjwa ngamapolisa ukusukela ngo-Oktoba. Into enkulu esawuyenza apha uqinisekisa ubana wonke umuntu oapha kule mgwaqo wenza izinto ngokusemthethweni. Abadrayiva bephuzile obenxibile siyabaqoqa siyababamba sesibambe ababini kusukela ngo-11. Ukubulawa kwabantu ngeenjongo zokufumana imali ye-insurance yenye yezinto ebukugxilwe kuzo. Uphando olunzulu lufumanise ukuba bamalunga na-67 abantu abathe babulawa eMpuma Koloni ngenxa yentlawulo ye-insurance. Kungoku nje amatyala angama-28 aphantsi kophando kwanobuhle nangama-23 kwazakhele. Since we started the cooperation agreement with the Metro, we picked up this. We deployed a team from National to come investigate. Ukwabanjwe nomrhanelwa ofunyenwe eNeabalone kwisithuthi sakhe. Ukusibambe umrhanelwa obesuka eMonti ehamba kule ndlela eNeabalone emotweni yakhe ezingekho semthethweni ebesuka eMonti ngoku ke uphantsi kovalelo lamapolisa. Amapolisa kunye nalo masipala uMbaxa banesivumelwano sokusebenzisana ukulwa ulwaphulo mthetho. Sizokuqinisekisa isivumelwano esasayinayo ngoSeptemba sisithi abarhulumente bathathu baza kwenza umsebenzi kunye bezama ukuchaphula nengcambu icrime in the Nelson Mandela. Umchunu uza kuqhuba nokubeka iliso kuzwelonke nalapho eza kuya KwaZulu Natal ngomvulo. Kwiindaba ze-SABC ndingunandi Phaplatyi eGqeberha. Ngenxa yemvula linqunyanyisiwe iphulo lophando nohlangulo eSenturion ePitoli. Icandelo lenkonzo zohlangulo eTshwane necandelo le-K9 lebutho lezinje zamapolisa akhangela indoda ekutyholwa ukuba iziphosa kumlambo Hinops namhlanje. Ngokwengxelo kuthiwa ibileqwa ngonogadi yaziphosa kulo mlambo izama ukuqhwesha. Egeqa amagula ngalesigameko umnguni uthi lo wesilisa ubehujwa wonogada bemhleze ezithendeni wabaleka wangena kulomfula odla indwani. Akwaziwa ke ukuthi onogada bamkhakhabisa nje wenzeni. Kusukela ama security guards ukuthi bekunecala engithemba ukuthi bazoshobona ukuthi ubenzini. Kodwa ube sukela ama security guards wase bona ukuthi ngcono ukuthi angene emfuleni. Umnguni uthi selokhu beqala ekseni bezama ukumthungatha lo muntu kulomfula kodwa imizamo ke imisiwe ngenxa yesimo sezulu esingesihle. Ya soloko nje siqala ekseni ukumthungatha singabezimo eziphuthumayo kuze kube manje simthungatha kodwa ngenxa yokuthi le operation yamaphoyisa yona asilawulayo ukuthi siyamthungatha na okanye asisamthungathi na. Abezimo eziphuthumayo ke bathi isifiso sabo njengoba bemthungatha nje lo muntu ukumthola esadla andlamvana ishoba lengakalali amazolo. Ngoba ke siyabezimo eziphuthumayo siyabezimo zosizo sisebenza nge-life thina sibheke ukuthi umuntu masimthungatha somthole saphila sinalelo themba. Abezimo eziphuthumayo ke bayanxusa ukuthi abantu badlalele kude nemfula ngoba imvamisa isuke idla indwani njengoba lidliva nje kulezi insuku. Bathi ukuzama ukwela imfula ekulesimo akulungile ngoba abantu bangayithola sebegwiliza noma ke begcina ngokuphangalala. Nalabo basuke beyokwenza izinto ezithinta isinto beyogeza emfuleni bayacelwa ukuthi baqaphele. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngiseSenturion. Umkomishinala kazwelonke wenkonzo zoluleko umnumzana Mathogi Thobakgalo ukhokhela igqiza lamagosa oluleko aqhuba ugqogqo engabhukisanga kwintolongo yeNew Prison eMgungundlovu KwaZulu Natal. Ngamaphula lolhlobo wasemagunyeni bazama ukusiphula nengcambu ubukho bezinto ezingavumelekanga entolongweni njengeziyobisi, intsangu, izixhobo eziyingozi njengecula nemela. Kusiqhagamshelana ngqo nentatheli yethu noNhlakanipho Magwaza olapho. Masikwamkele ezindabeni noNhlakanipho sicele betha komofu wazisa ababukeli kuqhubeka ntoni apho.
Ayikubingelele siya nombukele ekhaya sila eNew Prison eMaritzburg la uCommissioner wala Correctional Services noma ekuyinyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo ezokwenza uyiraid la ejele ukuzobheka ukuthi izini engekho emthethweni ezikhona khona la ejele kodwa okwamanje esisakutholile ukuthi kunama cell phones abawatholayo nezinye ke izinto kodwa njengoba uphenyo lusaqhubeka sizozwa ke mase beqedile ukuthi yini kahle kahle ebayitholile la njengoba besesha njengoba ubona nje amaphoyisa ayasesha iziboshwa seyikhishiwe emarumini kuthiwa iphumele ngaphandle ziyoma ngaphandle ngale inkathi ke amaphoyisa eqhubeka nophenyo bebheka ukuthi izini lezinto ekhona la emajele engafanele zibe khona uzokhumbula ke siya ukuthi esikhatsini esiningi emajele kukhona izinto engafanele zibe khona emajele njengama cell phones idakamizwa kanye nezinye izinto ke izikhali kakhulukazi ezitholakala khona la emajele kodwa okwamanje njoba uphenyo lusanda kuqala basanda kuqala amaphoyisa ukusesha asikakazi kahle hle ukuthi yini ezotholakala kodwa esisakutholile ukuthi kukhona abanye asebephucwe ama cell phone lawo angena ngomngekho emthethweni angena ngomgunyathi khona la ejele kukhona ke no commissioner uThobakgale ukhona uyena ohola yona le irate ekhona la okwamanje ejele njengoba ubona nje okwamanje bayakhishwa ezitokisini kuthiwa bame ngaphandle ukuze baqhubeke baphenye ukuthi yini le abangase bayithole empelweni ukuthi balwa nokuthi bathole lezi zinto lezi ezishushumbiswayo emajele engafanele zibe khona la emajele angibuyele kuwena futhi e-studio siya Amaqobokazana ngalale ndleleni kunyembelekile sibamba ngazo zozibini njinji leyo intatheli yethu noNhlakanipho Magwaza isasaza ngqo iseNew Prison eMgungundlovu amakhulukhulu entsapho eMpuma Koloni abhiyozela imigidi njengoko samkela amakhwenkwe abuye esothwini ngelixa abanye bechuluma ncile bebhiyoza insapho ezingama-20 sizilile emva kokuphulukana nabantwana bazo. Zelwa ukubuya kwenkwenkwe esuthwini esisisigaba esitsha ngokwesiko lakwaXhosa kuyaculwa kudaniswe kwaye kutyiwe nokutya kwesintu. Siyabulela into yoba umntana wethu ebuyile eSapha kuba into ezehlayo eSapha zimbi kakhulu abantwana babuyi ngoku xa bebuyile abantwana ke eSapha siyabulela sileli khaya laseMabheleni lokuba abantwana bethu bebuyile. Ndandivuyela uSange ubuye ephila phansi kwemeko ezenzeka emahlathini kodwa thina sibe nenyweba yokuba uSange amamele imithetho yaphaya endingayaziyo kodwa into endiyaziyo into yoba kwa the fact uba afike enjena that means umamele imithetho yaphaya. Ukanti ukuphelelwa ngamanzi emzimbeni kubona njengowona nobangela wokubhubha kwabakhwetha kwaye sele kubanjwe abantu abangama-25 ngenxa yokolusa abantwana ngokungekho mthethweni. Lento yamadoda axelela abakhwetha uba mabangaseli manzi ayababulala abantwana abaninzi kwezi cases ziyi-20 imajority yazo ubuninzi bazo busweleke ngenxa yongaseli manzi. Kwezinye izikhwethe besiye kuzo apha eBuffalo City abantwana bebesitsho kuthi uba andifuni usela amanzi tata ngoba andizuphila msinya. Ithethe loo nto into yobana inzulu lento yokulahlekiswa kwabantwana bangaseli manzi sinexhala kuba isizini ayikapheli. Eli xesha lolwaluko liza kufikelela esipheleni kwinyanga ezayo. Abonkile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Indaba ziphelima wethu nto nje utshaba lixesha iza ngomzozi ngesizulu imozulu yalandela bayilindile kwamaphumulo eNtuzuma eVetbank eSekhunda enqqushwa eXesi eXhongorhe eChulunca eDangwane eKhayelitshe eKhaya Mnandi kwaDwesi eSoweto nakwilizwe ngokubanzi makube chusi bele.